Mata upe lua se fululua. O le ao inga Yehova ya Saluma ma Joakima ma Konia. Ua whapeona whetalai ma Yehova. Ina e alui fo ia i le fale o le tupu iuta. Ma ia e whai atu le nei upu i le amea. Ia e whape atu. Ia utou whalongolongo mai i le awhionga Yehova. O oe le tupu iuta. O le ti le no foali i o tavita. Ma au auna malou nuu. O e uru mai i nei whai totoa. O lo whapeona whetalai mai o Yehova. Ia utou whaia le wha masinonga ma le ami o tonu. Ma ia lavea i ina le ua whaoa na mea ai le lima o le tangata saua. Aua le anga atu. Aua le wha saua atu i le tangata ese. Ma le ua matu oti. Ma le whawhine ua oti lana tani. Aua foitou te wha amalingi ina i le nei mea le toto o e ua le sala. Aua a whaitou te matu a whaia le nei mea. O na uru fale mai eile i whai toto o le nei fale o tupu. O eti e le no fuali o tavita. O ti e no fua whaata avale vale ma solo whanua. E ta itasi maana au auna malona nuu. Ai a whaitou te le whaalongo i nei upu. O te tauto au i a te au. O lo whetalai mai ai Yehova. E a veale nei fale ma whaata funanga. A wau whapeo na whetalai mai o Yehova. I mea a o i le a ingo le tupo iuta. Wo okili ata. Oe i a te au. O le tumutumu o le panona. Ai peitai. E moni. O te whaia o e mavau. O a ai e le aina. O te tōwhia tangata wha umatia mea i a tinga ai oi. E taitasi le tangata mana upenga. La tau te tatu uino o a rasi silisili. Ma lafo i le afi. E tele nu e uiane le nei a ai. Ma whaiane le tasi le tasi. Se ale mea ua whapea ai, o na whaia Yehova i le nei a ai tele. O na whaia tua i le i lantou. A wā ua tu ua i lantou le whea ngai Yehova lo lantou wa tua. A ua lantou i fo i atua ese ma au na i ai. A ua tau te whetangisi o na o le ua oti. A ua le whaanoa noa o na o ia. A ia tangi tele o na o le alu ese. A ua ele toi fo i mai o ia. E le toi loa fo i e ia le nu una whana wai o ia. A wā ua whapeo na whetalai mai o Yehova. Ia Saluma le antali o Yosia le tupo iuta. O le na whai matupo e suia i Yosia lo na tama. O le walu atu na i le mea nei. E le toi fo i mai o ia i lea mea. A wā e oti o ia i le mea ua natu avea i o ia. A e le toi loa mai e ia le nei nuu. O i talo whai le ua whaialo na whale ma le amio le tonu. Ma ua whaiao na potu au pito lunga ma le amio le tatau. Ua whaifua e ia mana au na le la te tua oi. Ma ua le avatu i ante ia lo na totongi. Ua whapeane o ia. Ua te whaia moa au le whale tele. Ma potu a lunga e te tele. Ua whaia fo i wha amalama mo ia. Ma ua tā papa i a rasi. Ma vali le vali mumu. E whai ea oe, ma tupu ina ua e whinau e whai whale a rasi. O louta maa, na le ai ea o ia ma inu. Ma whai ale wha amasinonga ma le ami tonu. O na manu ia i le o ia. Na wha tonu ina e ia le whinau ngā oe, ua pōpua ngā ina ma e ua mātitiva. O na manu ia i le o ia. E le o le iloa ea o a ulena. O lo o whetalai mai ai Yehova. A uana o na whaasanga o mata ma lou loto i lau oloa. Ma le whaamalingi ina o le toto o le ua le sala. Ma le whaasawa. Ma le whaatinga ina i a whaia. O le mele o lo whaapeo na whetalai mai ai Yehova i mea a o ia Joakima le atali o Yosia. Le tupo iuta. La to ute le tau whaitangi tu i a te ia. E whaapea. Awe lo usoe, awe, le tua whawhine, la toute le tau whaitangi tu i a te ia, e whaapea. Awe, le ali ie, awe, le mamalue. E tanu mia o ia e pei ona tanu o le asini. E tō sina matia i na i tua o whaitoto au Yerusalema.
Ina alua e ia i le panona, maalanga. Ia ele o tele i vasana. Ia e alanga fo i mai aperima. Awa ua wha umatia o i lato uma sa mana na o ia te oe. Na ufa yatu ia te oe. Ina o e manuia. Awa e fai mai. O te le wha alongo atu. O lau masani lea talu ina e iti. Wa e le wha alongo i lo uleo. E whanga ina uleo leo ma moe uma i le matangi. E o i le tawhianga o e mana na o ia te oe. Ona e maa i lava lea, ma maasi yasi, ona o awa mi o leanga uma. O oe na le mau i le panona. Ma whailo na o whanga i arasi. Ta lofa lava ia te oe, pe a o ia te oe le whaati ngā. O le ti ngā e pe o le whawhine a whanau mai. O lo o whetalai mai Jehova. O lo o ola au. Pe a whai ana whaiko nia le antali o ia kima, le tupo iuta ma wha mau whailonga i lo ulima tau matau. A ute se i esea oe ai lea mea. O ute tu ina atu fo i oe i limo e sa ili ia te oe i oti. Ma limo i lantou ua e matau iai. O le lima fo i o ne pukanesa le tupo pa pelonia. Ma lima o tangata o kaletaia. O te tutuli ia te o lua malouti na whanaua oe e o i le nuu ese, na le whana na wai o lua. E o ti fo i o lua i lea mea. A o le nuu na unau o lantou loto e toi fo i mai iai. Lantou te le toi fo i mai lava iai. O le ipu ino sia ea, ma le ta e ia le nei tangata o konia. O le ipu e o iai ua le fia fia iai. Se ale mea ua tuli ai i lantou, o ia malana whanau. Ma ua lafo ina i lantou i le nuu na lantou le iloa. Le lalo langie, le lalo langie, le lalo langie. Ina whaanongolongo mai ei le afionga Jehova. O loo whaapeo na whetalai mai o Jehova. Ia utoutu sia le nei tangata e au whanaua. O le tangata e le manuia i lona o langa. A wai le manuia se tasi o lana whanau. E le ti e le no whaali o tawita, peto e pule yuta.